Bila su to neka druga vremena. Vremena kada su zime bile stvarne, oštre i bijele, a snijeg je bio pokrivač koji je grlio grad sve do proljeća. Zrak je mirisao na ugljen, na cimet i kuhano vino, na prskalice i mokru vunu. Pod čizmama je škripalo, a tramvaji su u daljini zvučali kao promukla pjesma nekog starog prijatelja. Grad je tada bio poput starog gospodina u bijelom kaputu. Nije se žurio, nije trčao za vremenom, jer je vrijeme, činilo se, tekle sporije, baš u ritmu onih plavih tramvaja koji su se probijali kroz Mećavu. Sjećate li se tog zvuka? Onog prigušenog tišinom snijega, kad gradska buka utihne, a ostane samo šum koraka i smijeh koji odzvanja Ilicom. Izlozi Name i Ferimporta nisu svijetlili kao Las Vegas, ali su imali neku čaroliju. Djeca su lijepila nosove na stakla, gledajući u vlakove, igračke i lutke, zamišljajući svjetove koji su tada izgledali tako veliki, a tako dostižni. Jer taj grad, taj naš stari, snježni grad, bio je jedan veliki zajednički dnevni boravak. I kad bi se upalile prve svjećice, kad bi miris orahnjače i purice pobjegao kroz pritvorene prozore na ulicu, znali smo. Zima je možda bila hladna, ali Zagreb je imao najtoplije srce na svijetu. Srce koje je kucalo za nas, male ljude pod velikim zvijezdama. Laku noć, dragi moji sanjari.